Tallinna aasta kodaniku tiitli pälvis Aigi Heinonen, kes on Vanalinna seltsi juhatuses. Aigi algatas ka Vanalinna kogukonna aia. Tallinn alustas esimese ringmajanduse keskuse ehitust Kristiine linna osas. Järgmist kavandatakse Lasnamäele. Tere õhtust, neljapäev, 30. november, Tallinna uudised. Tallinn sai juurde uue aasta kodaniku, kelleks on Aigi Heinonen, kes lööb aktiivselt kaasa Vanalinna seltsi tegemistes. Muuhulgas loodi Aigi ettevõtmisel ka Vanalinna kogukonna aed. Vanalinna kogukonna aed ehk Hildegardi aed asub tornide väljakul. See rajati 2022. aastal Vanalinna elanike ühisel jõul. Aia keskne idee on selle sidumine keskajaga. See lähtub keskaegse nunna Hildegardi ravimtaimede õpetusest. Aias kasvavad püha Hildegardi poolt kirjeldatud ravijõudu omavad taimed. Hildegard oli keskaja silmapaistev naine, kes oli küll väga julge ja väga tagasihoidlik samas. Aga ta oli nunn, kes seetõttu tegelikult oli saanud hea hariduse ja väga palju uuris taimi ja ravimist. Ja just sellel ajal, kui tegelikult keskajal keelati ära juba ravimtaimete kasutamine ja õpetamine kloostriaedades. Ja tänaseni on säilinud Hildegardi raamatut taimedest, kuidas kasutada, mida kasutada. Kogukonna aed on kujundatud Hildegardi kosmoseringi kujuliselt. Ringi keskelt suunduvad ilmakaarte suunas istutuskastid. Aias on taimede juurde pandud selgitavad sildid Eesti, Inglise, Ukraina ja pange tähele ka laste keeles. Aias on oma taimekastid ka Prantsuse, Poola ja Rootsi saatkondadel. Sellel aastal tegimegi raamatu, mis tutvustab 20 Hildegardi taime meie aias. Taimi see on rohkem aias, aga ta tutvustab neid 20. Ja valisime välja need taimed, mis on eestlaste jaoks täiesti olemas, aga unustatud kasutada, millel on huvitav ajalugu. Kui isegi Google Mapi vaadata, siis leiab juba meie aia kohta pilte ja vaimustavaid hõikeid siin seal kuskil Facebookis või interneti avarustes. Aigi Heinonen võib aiast rääkida lõputult. Endast kui Tallinna aasta kodanikust kõneldes jääb ta aga kidakeelseks ja ütleb, et see aunimi on tunnustuseks ikka tervele Vanalinna seltsile. Majandus jätkab Eestis langemist. See on kestnud poolteist aastat järjest. Sellest hoolimata on tööjõuturg püsinud üllatavalt hästi ja vaid viimases kvartalis on töötud juurde tulnud. Rahandusministeeriumin tuleb oma prognoose tagasi tõmmata, sest majanduse taastumist veel ei paista. Palgad on tõusnud üle 10%. Nii näitab Rahandusministeeriumi analüüs. Tarbijahinnad tõusid aga aasta alguses 14%. Alles kolmandas kvartalis jõudis ostujõud sellele järele. Täna hommikul tuli kolmanda kvartali majandusstatistika Eesti kohta, mis oli võib-olla isegi öelda üllatavalt negatiivne. Peaaegu 4% oli reaalse SKP langust, majanduslangust. Samas tööturg siia maani on olnud üllatavalt tugev. Palgainfoagentuuri seminaril kõneldi tööturu ja palgauuringu värsketest tulemustest. Inimesed peavad mõningaid töökoha hüvesid juba enesest mõistetavateks. Enam levinud soodustused on ikka kohvi, joogivesi, siis ka erialased koolitused, päris palju on kaugtööd ja paindliku töökorraldust, mida pakutakse ja mida ka töötajad järjest enam ootavad. Et võib öelda, et see on isegi juba selline nii-öelda normaalsus et, ja hügeenifaktor, mitte enam lisahüve. Tööturg halveneb ja palgakasv pidurdub. Majandus aga langeb veelgi. Need on uuringute ja analüüsi peamised sõnumid. Tallinn alustas esimese ringmajanduse keskuse ehitust Kristiine linnaosas. Järgmist kavandatakse Lasnamäe linnaosas asuvale kinnistule aadressile Punane 68A. Tallinna linn avaldas äsja, et plaanib Lasnamäele ehitada taaskordset ringmajanduskeskust, keskkonnasäästliku puitkonstruktsiooniga maja. Üht sarnast juba Kristiine Lillakülas ehitatakse, ent on aru saamatuks jäänud, mis see ringmajandus siiski on ja kuidas saab pea 5000 ruutmeetrise hoone puidust ehitamine olla keskkonnasäästlik ja jätkusuutlik. Et aru saada esmalt ringmajandusest, läksime kohta, kus on juba esimene Tallinna toimiv ringmajanduskeskus ehk Kopli 93 kogukonna keskusesse. Ringmajanduse erinevus tavamajandusega on see, et
tavamajandus algab kuskilt ühest kindlast kohast, ka siis Hiinast, Usast, kuskilt teadmata kohast ja siis poodi ja siis lõpuks tarbida ja lõpuks jõuab prügikasti. Ja ringmajandus on siis see, et tegelikult me teame, kust miski tuleb, me teame, kus miski läheb, me teame, kelle seda vajan ja mis sellest pärast saab. Umbes 1000 inimest on meil siin läbi käinud, on neid, kes käivad parandamas, on neid, kes käivad külas. Ma arvan, et me oleme päris aktiivsed ja meid võetakse väga hästi vastu. Rahva huvi Kopli 93 on olnud sedavõrd suur, et planeeritud 8 töötoasemel on see aasta toimunud juba 36. Kuigi jäätmejaam sealt puudub, tehakse aktiivset koostööd teiste jäätmejaamadega. Aga just seetõttu liidetakse uutes ringmajanduskeskustes jäätmejaam koheselt keskuse endaga, et need oleks ühes kohas. Aga kui palju ikkagi puitu sellise suure hoone puitkonstruktsiooni peale kulub? Täna me jään täpse puude arvu võlgu, aga teistpidi peab mõtlema selle peale, et kui me ehitame betoonist või nii-öelda siis need standardlahendused, mis täna on, siis me tegelikult eritame väga palju CO2 õhku, mis tegelikult meie atmosfääri siis saastab. 100%-liselt kõike tuleb puitkonstruktsiooniga, et puhtalt puitkonstruktsiooniga tuleb siis tänavapoole jääv ringmaja, kus saavad olema töökojad, uuskasutuspood ja ka siis ringruum, kuhu on võimalik tuua kasutuskülpõlike asju ja ära anda neid tasuta. Nii siis ei ole vaja karta, et Eesti metsad puidust majade pärast maha võetaks. Ka helireostus ei tohiks osutada probleemiks, sest Lasnamäe ringmajanduskeskus saab olema Eestis esimene suletud jäätmejaamaga keskus. Ma lootsin, et see on täpselt nii nagu ta on, aga keegi ei uskunud, et see võib nii hästi minna, et paranduskultuur tundub, et on tõusu teel, see peakski olema tava. Kaugbussidega sõitjad kasutavad aktiivselt Tallinnast lahkumisel kui tulekul nõude peatuseid. Lääne suunalises liikluses tuleb Vana Vääskülast peale 20% sõitjatest. Narva suunal eelistab 12% kasutada Lasnamäel Mustakivi peatust. Nüüd lisandusid nõude peatused Mõigu ja Virve. Tartusse, Pärnu või Narva sõites tuleb esmalt ette võtta teekond ühistranspordi või autoga Tallinna bussijaama. Keskkonna säästmise üks eesmärk on vähendada ummikutes olemist ning mõelda rohelisele jalajäljele. Bussisõit peab olema mugav, seotud vähese ajakuluga ning vähendama autostumist. Tallinna bussijaam on kena koht, aga sinna pääsemine võib-olla Mustamäe poole pealt või mõnest muust linnaosast on ebamõistlikult pikk maa. Mugavus ja aeg maksavad. Elad Mustaväel või Kristiines, sead sammud järvel siia Virve peatusesse, istud Pärnu või Kuressaare bussile ja sõidadki. Kui te soovite tulla peale Virve peatusest järvelt või Mõigust Tallinn-Tartu liinidel, siis oske pilet eelmüügist, kas Lux Express lehelt või mõnest muus kanalist vahet ei ole ja teile on garanteeritud, et buss teid peale võtab. Tartu suunal on minnes kui tulles uus nõudepeatus Mõigu. Lääne suunal võib Pärnust või Kuressaarest tulija väljuda nüüd järvel ega pea enam sõitma bussijaama. Linna saabuval suunal peatuvad bussid nüüd järve keskuse vastas asube risti peatus, mis on Kiviviske kaugusel siis teenindusasutustest, järve keskus näiteks. Lääne suunal oli sügisel kaardil nõudepeatuse rajamine Hiiule, kus selle järele on suur vajadus. Seal on ülekäigu radade asukoht, aga me ei ole seda mõtet maha matnud, sest Hiiu on Pärnu liinidel väga ajaloolise taustaga pikk peatus. Aga veel bussiliiklusest. Alates reedest korrigeeritakse mitmete bussiliinide sõiduplaane, et tagada nende parem püsimine sõidugraafikus. Bussiliinidele number 5, 32 ja 57 lisatakse Männiku teel kesklinna suunaline liivapeatus, et tagada mugava ühendus liivarongijaamaga. Paremaks sõidugraafikus püsimiseks korrigeeritakse liinidel number 4, 10, 20, 20A, 23, 27, 28, 36, 37, 40, 61 ja 67 sõiduplaane. Samuti muudetakse liinide number 44 ja 51 sõiduplaane. Liinidel number 21A ja 38 viiakse graafikud paremini kooskõlla koolipäeva alguse ja lõpuaegadega. Sõiduplaanide liinide, liikumisteede ja peatustega on võimalik tutvuda veebilehel transport.tallinn.ee. Uus ekspositsioon, mis sai täna algerjad, tutvustab mustpeade vennaskonda ja nende panust linna kaitsjatena, Tallinna linna kindlustuste ja relvastuse ajalugu ning suurtüki torni märkimisväärselt rolli Liivimaa sõja ajal toimunud Tallinna piiramistel.
Praeguste plaanide kohaselt avatakse uuenenud ekspositsiooniga Kikendi köki suurtüki torn taas 2024. aasta juunis. Eeldud käivad arusaamine, milline see muuseum saab olema, töö käib. Ja samamoodi Tammsaare majamuuseum Kadriorus, mis on suisa nagu avariilises seisus. Aga saab ka korda tehtud, et meie eesmärk, mis me endale seadsime paar aastat tagasi, et ring Tallinna muuseumite ekspositsioonidele tuleb peale saada. Täna siin järgmis suurt sammu tähistades või allkirju alle pannes, ma olen kindel, et see meil õnnestub. Adamson Eeriku muuseum tähistab oma 40. sünnipäeva. Sünnipäeva kingituseks sai muuseum digiekraani, mis tutvustab kunstniku elu ja loometeed. Laupäeval 2. detsembril toimub muuseumis publikupäev, kell 13 ja kell 16 kuraatorituurid. Kella 2-4 on avatud portselanimaali töötuba, kus valmistatakse Adamson Eeriku isikupäraste kujundi mängude ainetel kahelplaat. Lastega pered saavad laupäeval püsinäitust külastada ka mängulise töölehe seltsis ja lahendada ülesandeid uuel interaktiivsel Adamson Eeriku ajajoonel koos härjapois Hugoga. Muuseumi sünnipäeval 2. detsembril maksab muuseumi pilet 3 eurot. Külastajatele pakutakse ka kommi ja kohvi. Kumus saab näha näitust, kus ühele pinnale on kokku pandud 70. lõppu Itaalia transavangardistide ning Eesti 80. rühm T maali kunstnike teosed. Hoolimata erinevast taustsüsteemist ühendab mõlemaid liikumisi soov muuta maalikunsti. Itaalia transavangardismi liikumine maalikunsti sündis 70. lõpus soovis tuua tagasi maalikunst koos objektide, subjektiivsuse, tunnete, kirgede ja fantaasiatega, mis vahepealsetel aastatel oli Arte Povera ja konseptualismi voolus kaotsi läinud. Nella metà degli anni 70, nel mondo occidentale, si provava una grande stanchezza per quell'eccesso di arte concettuale, un po' grigia, in bianco e nero, e quindi c'è una reazione un po' di tutto il mondo dell'arte, che in Italia in particolare si concentra nel gruppo della transavanguardia. 80. keskel Eestis tekkinud rühm T, mille moodustasid arhitektid Urmas Muru ja Raul Kurvits, ajas näitus Eestipoolse kuraatori Sirje Helme sõnul tagapisut teist eesmärki, vabastada tolleaegne Eesti maalikunst kammitsaist. Kurvits ja Muru väga rõhutasid sellist põhjamaist Genius Lootsis, mis ta on väga oluline nende kunsti juures, selline hoitus, külmus, hoolimata sellisest žestimaalist igal juhul, mis neil, nende loomingus on. Asja teeb veelgi huvitavamaks fakt, et Raul Kurvits sai ka Kumu näitusel esindatud Itaalia kunstniku Francesco Clemente maalidest omal ajal vägagi mõjutatud. Aga oli väga konkreetselt üks kataloog. See oli Helsingi Ars 83. aasta näituse kataloog ja seda oli mul juhust näha ja ma sain ilmutuse sellest. Võib-olla ma ei oleks küll see kunstnik, kui ma ei oleks nagu näinud seda. Näitus nende meeltes on lõputu universum, jääb Kumus avatuks maikuuni. Nädala lõpp toob veelgi lund ja külmakraade. Aga enne veel, kui asume ilmateate juurde, kutsume teid osa saama valgusetendustest, mis algavad juba homme ja kestavad 3. detsembrini iga päev vanalinnas, 5 erinevas kohas. Siin kohal väike meenutus. Öösel vastu reedet pilves ilm sajab lund tuiskab, õhutemperatuur öösel -3 kuni -5 kraadi. Päeval pilves ilm ajuti sajab lund on pinnatuisku, õhutemperatuur reedel -1 kuni -2 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves ilm ajuti sajab lund, hommikul saju võimalus väheneb. Õhutemperatuur öösel -4 kuni -6 kraadi. Päeval pilves ilm võib sadada vähest lund, õhutemperatuur laupäeval -3 kuni -5 kraadi. Öösel vastu pühapäeva pilves ilm võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur öösel -5 kuni -8 kraadi. Päeval pilves ilm hommikul võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur pühapäeval -6 kuni -9 kraadi. Aitäh, et olite meiega. Tallinna uudiseid ootavad teid tagasi taas homme õhtul.